chitwa yani baro sana nje na onde binaye kora genda mu murundi nene bono no yonde nere ndiri kuibona mukaire uyibono yo lakini ndi naye abakondo tarutana na ibolende bono nkara linde gakinare konyora injira yo komenya nyora se yani asinda bere ndagira bono neri bwato buko matuka mange tukuraranja kala mama asirete bona abagango ntiga baringe isiko bagenda mugondo kala bari kwenda mugondo muntu nararo kitakambwata akandibu bona bunandi buba gukora mugondo bakanyora linde na saliwe na linde na lenge n'kinga kijana alafu kana na bete muta twatemete kuri umuntu yakabura kebarangu ikurura bucyoro ige minute nga okobokoko nakwo naenda okugenda kebara asa abantu bagutacha n'amaguru nakwo kobekanse na ekanisa nanje tekanisa tabwatie wheelchair ye wheelchair ariko nyora bimwana nebinge birayigairo kerusa na nyenje na wangu musukuma gokie kanisa nsayiga rugorere eli atano mwancho murigereria Inka TV nebiro binengo kwaregania ndengoretera mugano wayomo korwa asekenyoreke kiemunche ikigotoka ime sub location ya Bosoti location ya Ibencho ime ye ward ya Bosoti Sengera constituency ya Bumachoge Chache county ya Kisii ase umusubatio yomo atwariro muchando ase ngaki ntambe ase ngencho yo kolemara wono tari kunyara gutara mirimo teyo aranyara gukora asinchirende yonsi obereka kokonyo ase ngaki n'abanyakinyuro urabamwabo lakini nomanyete abantu nkorosa bale anyane wheelchair tanya koyenyora bono nigona kwariganire ndenje gukora turumugano yasinchira yo bwikiranu ikigera bono nibona ikira senka asagotoka umuntu yobuna aregayiga so musubati yobuna ndamuruke irinde bono hakigotwerera sobo imenga ngakyanyarire ko bagakonyora umuchando angana na inde kero kende ntukonyora ribagali gukwana nabali babere bakumurende nabaro badatebinga kero kende ngaiba eteire narariya yabaeteire irinde hasinga incho kugenderera kwana kinga noyo nere kugenderera konyora ubugima bwaye asinchira yabenekima chebura butambe nkuru kwa MC Dudus neye kuru kwa Inka TV channel ya unambeyemo ukoretera emigano aho kurwa sebinyoro imegwika nwanya n'emichembe nene nakoriganira umuntu murigereria ndobe na inche gwika omoelio itangari babakara tatayanga marita ubuno kurukwa Icengero ku Josephine Morabo Josephine Mora Josephine Mora no yo
ibwabuga aiga nonka aiga nonka sito igae bado igore nkasino bona kero kende Josephine nabo ko ibore tukolenge nje uko ibore kwana na ibore tunka kulingana buna abaibuli bagontebi na ibore tukinde bijanga ikara na beto mone na kenkalema ngajaga kupaka amaguru baka mbatemete konshughulikira ntale nabuti nyari kaniti tupareshi aiga amaguru anya gitari kware koirwo ni tupaka na gitari ugatema gukorerwo uko manundo chiga iga singincho kero kende abaibuli batagitenga gusekero kende gwachi konyora chinguru chigotara kini bone gasini asingincho nali marito kubolo no koboko igo bono maguru aho turi kunyara gutara pi ya tindi kunyara gutara angwe kururanza na kero kende amagoko ngaki nuko igwika turakungu kwatinga uko mukongori gokora uko iga nkubwa tinguru nuko gwika bono kero kende no nyemere moteyo kunyara gokora miremo ninkunyara ndi kwabusa n'ebintu nimete gusiba ngakibono goja kwabikora keno kendo okoboko uko mugutari miremo ukugukora uko iga nkosirira nkubwate akoiba gukombwatira nanye tarayimukia ngoko iga ku nonyara gukoimukia kero ndi nchibika nkonya kora lakini nkubwate ingurubuya ya nguru nkubwate mwancho murigereria Onka TV nkagetenga noroche umongi na Josephine buna kororekana igagoteba nga niga ibure tubuya korengana no mugana kwego nabayuri baye lakini ekero aike miaka metike miaka ngirenge ya Josephine kwa igetekera abayuri bago gotebi miaka 10 kera aike miaka 10 mwancho murigereria akanyora kobaga kolemara bono ni miaka irenga gwaikire Josephine 38 years mwancho murigereria Onka TV umongi na Josephine unarega iga tarimo kemono na bale miaka 35 bono inyura kurwa akaremarete kare miaka 10 baire kagwe kurura asinga kiye yonsi bono umongi na Josephine kero kende ngaikwa baire gokobera asinga kiye yonsi ne abayibuli babombaro ya mwibuli yo moro roro tata tabwati bokonyo bonde mamera gasigiteka kai pole sana bono tatu miyo kero kende mirimo kyakora tariko kora kende kende ngeli yakora onyago gokonya ngenchende tabwati nchire ndago nkonya halafu nkola minyo mwa muraba minto bali babire bono yo nero monane somenye ta bono nero murumiro monane lakini nende kana na menyire mono togo chutwa yani balo sana nje na onde binaye korage na murundi nene bono no yonde nere ndiri kwiwana mukaire oyu bono oyo ndo bono okabire ere muri kuigwana no murugi oya bono turi kunyara kobero mono lakini nende noye nabakondo tarutana na ibolende bono nkara linde gakinare konyora injira yokomenya nyora ase yani asinda bere halafu ni nabunkonyarana nakabiasara gake onkora bono ase omenyete mwa murumi no yo monene mukayere nkuigwana muri mukaye nonere nkuragosa na toli nere ase ngenji yani linde ago yani linde umuntu karure nani gasi agotaka linde bona bokonyora rose linde ondori kuigwana nere buyeyo bono kero kende ekero kwamanyire nga muri kuigwana ngakiugo cha gwakora igongo yani linde kende nkiyonda akore gutatiga ngonya gusaba Nyasaye ni Nyasaye gore angikorere injira yani alari injira kumbika kero kende bono aiga somenyete mwa mumurumi no na bose buna kwabere gokomenya aseba murabami naba ine kero kende asensemo yendagerero ngakiugo cha kwanyora ndagira bono neri bwato buko matuka mange tokuraranja nere na bwata abana bigete skulu bono mujando noro ninde ndire tokurararanja mwacho murigereria Onka TV
aiga igotora sekenyore gekia ekiemunche eke gotoka ime ye sublocation ya Bosoti ase location ya Ibencho igotoka ime ye ward ya Bosoti sengera se constituency ya Bumachoge chache county ya Kisii munorigerete aiga omonche muri Nga TV etugukwana no mongina Josephine oyo oremarete wikabona tari konyara gutara kende nkeria konyara gukora no nyang'ake otemire komenya asibe muraba mwabo lakini nabarabo yababerere gasi nabakobo musigo teba barenga nabo saa zingine umuntu okorosa kirirende gesie kiyankelinga Josephine ngonya kwa yanale na inde moyale ono kero kende Josephine watebiringa kware gutaka okonyu onyore asokobera kero kende ngokonyu kurukyo kutagete nale konyora munkonyu na monsire na nchipesa nkeyo nchakire kindi nekora na ni sabuni ngochiri yabura halafu nyora injira yani yogwekonye nane umwana nimbwate obwate umwana kai Josephine nobwate umwana nimbwate umwana obwate we myaka erenga nakora form 4 akora form 4 school ke yari gosoma Nyabioto umoise ke usoma mura umoiseke ekera akora amatemu nasoka gutatiga rindi school basari yani amatemu abo basari gete igo tachiti kwa machibu na yetu esi maina bwate esi maina sia bwate igo nerekero kinata gete kwegenda likimasomo natagete kugenda school natagete kuirura lakini rindi bonekero akera aringi school Nyabioto omonto narora utebe turi komasomo chaneti bona agaika tachiti kurubesa bona buna taru tuchibesa umwana nabari kuna kosereseribu rindi ng'endi school ngamba nabarimu mwarimu oyomaka mutenera mpaka agakora form 4 bona deni gerora singiru 100 1,100 1,100 ile skuru edeni gokuru kera renge kera siya 10 usigia kianda bakabona tare gwaka na school fees muno takanete mwancho murigereria Nga TV omongena Josephine mbali nere koba noborema atari gutara otabire nabwatu umwana omonyaruka okorire class gi 12 rogosoma se skuru ya Nyabioto lakini nera gotebanga school fees njaka ne twaroro igare kugamba no mwarimu timanye tigo se omongena Josephine nake sabu ya eburunge kyagera gatebirenga lideni litikalita se skuru ngo etane shilingi shilfuliga nerimo ejo ntama itinga nobo maene usino bolimo Josephine ngakitibeza cyakora zigaka chilfu imyemo agakora form 1 kaze chinja kanina no mwalimu akara libale kuchikokora matemu mwalimu na ngakirete sabu akantebi edeni ile skuru gere nene entambi mwana anyway mwacho murigereria nabeko nyarekana chibesa lideni likina se skuru liswali neli omongena Josephine ngakia nyore to mwana oyo ekiagera asare tari gosoka tari gotara ninkagerete nga ayo murigereria na liri swali kwebolirwe kabona lakini tobesa gutwara maisugusu ekiagera na araiga Josephine ugochigototebia nga kero kende nga kiakorete akanyoro mwana mongena Josephine ndiri swali lirakogechi gosekero kende likoretere muchando ekiagera twensi mwanya bantu na kotole moyo mbire bikonyarekana kero kende bono ugo kware marete kubwate miaka 10 kero kubwate miaka 10 konya turanyora mwana no moke kwarenge wakinire bono gwekire miaka 35 ine ngaki wachete konyora mwana oyo bono akara na nyole to mwana igo mama konyosirire kala mama asirete bona abegango ntiga baringe isiko bagenda mugondo kala bari kwenda mugondo muntu naroro chitakambwata akandipu bona buna ndipu bagukora mugondo bakanyora rinde na sali urinde na rinde na ringe n'ichinga kicyana alafu kana na bete muta twatemete kuri umuntu yakabura igo muntu igachete sikase kwari yachete sikase mwaka kyo yorenga
Umwaka kiri orenga. Gose miaka nirenga yaelire bono. Omwana koreria abwate emyaka. Emyaka 19. Miaka 19 bono. Abwate omwana. Igo nkarake yale. Okaremereria ugachoka nyora omwana. Narachandikite sana ndi natagete konyerusi. Ekora obogima bwarenga obokong'u. Bono ekero naranywete paka amario gaka ari nkamba goko. Ng'oyo ore gokwa amario gaya omong'ina Josephine kiagera nkware konyara korusiko na kerengere linkeri kware gutwara ngakaro kendererio bondi karasegete. Oyo ng'oko eto bosemi obo. Nari kuburia hasaba subati rinde. Nakero omonto agocha kwandora rinde. Nabo nari kumubona kero chengo koranye konye kiagera obogima nobokong'u. Ogokorinda omwana. Ayo magacha konte ntagete gukugurira chintetere. Alafu urusi oborito. Ekero otete korusi oborito nemetinyire ngabori. Erikonye bwabere emetinyi 3 irene. Mwancho murigereria Enka TV nomugano bwokuoboya lakini nomugano otagete omoyo naende bogokonya. Ekiagera ekero omonto are moyo na bagokonywa. Bantu ngoitera bari mechande menge na ntokonyara kubaikera bonsi. Lakini ase oli oyo moyo matokonyara kuba togoikera nero oyo twaikere rero omong'ina Josephine. Igare ekerema pi. Lakini nabwate omwana enchera anyorete omwana oyo mwancho murigereria koreng'ana noroboti atoire ndoringa igatige tusiko abantu bakagenda. Musacho yomo agacha nero chite komoretera omochando oyo. Kona ende timati gosento yoroke mochande kegera bono nabwate omwana omonyaruko kore class ge 12. Bono kero kende omong'ina Josephine. Mario gaya kware koewa. Kwa chite ko yatumeka. Nanywete. Lakini rende tachete konkonya. Chintetere nanywete tari ndi morio kana nywete kera nanyora gonchanda. Ngatiga. Bona abamte bagantebi. Nabura nyore nyasawe itirita asa omonto oyo. Erindo nyora omwana ache kugokonya. Omwancho murigereria Enka TV tari goseka lakini nkoreng'ana buna akwera asoboime omong'ina Josephine. Tebanga akaremigwa agatebigunga enjera nyasawe kore mirimo yaye tukonyara koyimanya. Nabera tokenga wakonyiru goteba barenga Joseph nomong'ina wa Mary. Bachiti ko bamo eri Yesu gotoka. Anyway, hatujui. Bono omong'ina Josephine kwabaire kogokina. Kero kindi chiango kobenga yocho kwarusi. Chianga buna boni gatimbwati ayonkora ngorerale lakini nanere gamige kete buna. Nakibona gatebo yo togoteba muromino. Mumuro ntonkongorerale. Karabwate chibaza lakini siku yestanya kongorera sengenja. Abana bamumigete school. Amatukaya bwango gatara kugorera. Mwancho murigereria Enka TV nomugano obugo kuna sana. Kero kende bono yari gutuka nga onde naro rigerere tu mugano uyo. Gose mokonye naro tagete gosoa aramboroko bogokwanya singincho gokonya. Na mbeye mongi gworesha gutaka gokonya. Nari gutaka ankonye. Ankonye omwana agende school. Nande nyora kabiasara nkonya gukora lavu ankonye. Omwana eskuru ya tagete kogenda. Ogotebiringi tagete gosomera. Nkiwentera matemo yabo buna sarikete. Nantagete koirora. Bona kana njite kukwana mwalimu w'eskuru ng'agantene ng'amwete ndo 30,000 kwanza. Alafu amanye koirora. Bamanye ko mwalibaga. Bona tichite konyarekana chibaza chikambura katika. Mwana oyo ekera gotebia ekera gukina. Nkio gotebia tagete gosomera. Obunyagitari. Tagete ko obunyagitari. Nara iganga abori. Ajiete kukwana kasi ni yaye. Bono ebiasara yo tagete gokora ebinyene mbiasara bya ina gani? Tagete ko bekerwe esto y'ebituma. Esto y'ebituma. Obe gokoneria abantu chibando. Ngonyare ko bapimira. Nabo nkonyara.
Echarege. ekero okorengereria bono nanyore nobwate ebirengereri byogokore ebiasara gosobo onchoreria ekero okonya gwaka esabu yawe gwikaransite omong'ina Josephine ebiasara kero kende kero otete kubichaka kware gotwara chibesa ebiasara ni bichibesa irenga kware gochaka gose ni chibesa irenga kwacha kugania nde gochaka ebiasara gete ebyo kero kende nonye ne byokonyi chibando Tocha aseng'encho rinde iga. Aseng'encho ndiga nande bono nonye kurinde este ni chibesa etagete. Nale konyora nonye 40,000. nonye 40,000 Yani asokwega asogochakiranse. igo yani onyore chiribwa 40 nabo gochaka obwasara enyomba kero kende otagetorigeri gwase getochaka ebiasara mwancho murigereria Oinka TV mong'ina Josephine gakoba very honest ere gagoteba koreng'ana ndekerengereri kiaye buna kere lakini ekera kurigererigwa nabwata mahitaji ara mange kianda gia 10 natagete gokonywa ere kero kende anyore enchera nero yokwegendereria kibugima enseye kotore moyo igotogokonyana na omonto oramanyanga kwamokonyire n'omonto ore moyo omonto gakure kene no murwera chibesa chinyinge otebe ng'a nechiaye abekerwe ase chire nabo chitamokonye lakini oyo ore moyo oroche nabagoteba mbuya mono naende nabaragotebi ng'a bira nase biagwa bono kero kende omong'ina Jen igaye gwateba ng'a egento otagete gokonywa omong'ina Josephine gwateba egento otagete gokonywa omwana agende esukuru ochaka ebiasara Ebi nabyo koganikwane sana. igo kero kende igorerwa ebiasara n'omwana agende esukuru nabo okonyora ng'a gwatoereire Akinda ibibuya bugara. Oshukuru sana. nkwanyorete kero kende gesio giokogenda esukuru nonya ng'ake Nachienda keigo. Kana nchagete koremara rinde tinchiete konyora ibaga yokoko. Yokogendera. mwancho murigereria Oinka TV nenchera yamo yogotema kounenge na kumanyanga kero kende abantu mechandoki bagwetera abantu mbachandegete na rituko ria rero ase kenyoreke ya ekiemunche nekenyoreke gani sana tu ikirero na Oinka TV twaeta epare mbe ajabu para kumbe gochaga go muhimu sio ganga kiagurukwa Ambuya. Ibrahim Ombuya na ama idena nore igonya mwanya konyorana nere Na manyete. Mbuya nako manyete konya gokonya gose nkwanya ko moto mochando Na manyete lakini tanyo konko. mwancho murigereria ase gwodie ya Bosoti Sengera no tuli rero ase chinseme chiga chiabo Machoge Church ase esa location ya Bosoti location ya Ibencho kenyoreke gekorokwa ekiemunche nabo gekorokwa igo tuachire komorora omong'ina Josephine oyo tanya konyora libaga liogotara nabo gotwara liando mwancho murigereria erinde neranyare ko bagakonyora kero kende enchero yo kwegenda yabo to mwana utakere kogenda skuru taragenda singinjo kero kende atari kwenyara timenye tinga ase asokorara naye bwe komenya to natebana njitimbwati bomenye yani asende comfortable ndaze ntebete ng'a bono cyo kwigeri gesonge geranda kwatebe skuru ngwachiete bono kwa ndiri eta iri konguri gesongo yani ngotebana ki ikonkomenya oyigo korosana inje nando nando ntiyorosi bona lende na kiki natebera na ki kwa nyasao uri moyo nyora se kali nyasao uri moyo nyasaye moyo ali nyora se nkobera azengokora none nkindi kya bona kero goteba tubwati bomenyo nakuburinga asomenyete kwabere gokomenya chinga kiji chonsinga iga nobwate nyomba omenyete naye bwe komente ngakibona gukora kwa insome ukorara gose ni gitanda nkurara ndi gitanda lakini nindi bintu mbiyo nkurara yani bire omong'ina Josephine kero kende nabanda kuburia maswali akorose lakini nenchira ya moyo gotaka kumanyanga na kyubugima bwawo bagendererete kimwanya abantu ndo turi kunyara gutara kero kende timanye tinga ugwesi bingo chore kwanyara ndoche turi mochafu mono
Gwisikura kunimate gwisi. Na kyo goje kwanyara kugenda no nyanke bara kero kende ekegera turi kunyara gutara. Kibara ngwikurura gucyoro. Ige minute nga okobokoko na kwo naenda kugenda kibara asa abantu bagutacha n'amaguru. Na kwo kobekanse. Wancho murigereria nebichenko ngusana jamani. Mungina Josephine natakire no nyane chigrof. Akobeka singe nchokoboko kwaye na kwa gutumika buno kugoro mwancho murigereria. Tali gwanja kwaye abe bunarega. Igatalinga nyasaye garaire lakini ne challenge yasibali tole buya tuligereretie abantu buna bali. Kero kendo mungina Josephine osabiro ko saba kwaye nga kero kenda ale gokonywa na bale gocha gufili buya go saigu buya na kero kenda nyole nchira yokwegendereria. Kero kende natako mwancho murigereria konyora libagali ukora kwana na mumuro mwabo aiga asamenyete harato tebinga kero kende nga ere ngakianyarire ko gakubugoria musubati mwobo mbake kiratari gotaraine igamo bereiro musigo gosetaraba musigo asege kege kerbosio nkoirana na mumuro mwabo Josephine oyo asamenyete mwaye rado tebinga naki Josephine nere ngoikale chinse chinde banga kuigwana basinyana orosa utaka komosokia mutugute gosekero kende gamoremerere ti bagoteba ng'amanyinga namarito kubwa maje ngusaba tuchiandare kwirana ndasege kege kekerbosio chebura botambe nguru kwa MC Dudus neye kuru kwa Inka TV. Mwancho murigereria Inka TV na nakolireira ngankwirana na mumuro mwabo Josephine abuase Josephine yamenyete na babere bakomenyanera singa kintambe ndenera chiko tukunira omugano yasinjira yo bwenge tutarakora kurwa sekinyurege ye kemunche tunagolinga ebisero bito kogenda karata tayango unokoro kwa endugu Marida ngo Julius Sontita wabuga ayibono mu muromo abo Josephine nayo monene Josephine namete mwawo karokende omenyiri mwasenga kingana naki Mate omenyira matuka mangi una pata bikuru mu chakano gweka tore to exchange to atabalende yakara bakungu na barumwe bari kubwikana konyorore ngali bako kada tu abere babere nuno ibona babere komo gweka jinga kigete okorra ngali bakaba gochukwatika mono bagochukwita kujime mono komategenda ngo nande kugochugocho kwacho no mugeni tali aso verende lakini ende nasobuya yes okay bono kero kende gari ne gogote banga manya no batabane school je abana bari school oyo mwana kore university yuko bene bona choineti na my last born mbona sweat form 1 okay that's very good bono timenye tinga Josephine una aliga bono bono kumurigirira kero kende mbokonyi we nagani atagete no nyote banga atagete biasara igururwa ni kibando na ahote gote bango mwana na ruringe umwana oyo uri school bono nande school eche kwende fees netigale tanya kwa kanu na buna area sai school ne fees netigale tanya kwa kanu paterende bono omanyete no bakongo bole na buno buro bakongo kulingana na maere sai bunaru na bakwa na babwa tukugani maybe esinya saa mukonyete kirakyo asa mangana yuko kodi biashara birabyo nko nyarari baterende bono enjira neri kuburanga enjira ti yaracha arabichake na bwa tukugani mano yagende school besanchiyo ekara bono twakite kwe sacrifice tumuiru mano yo school tukanyate kunyalikana to abwate jibesa chinga tukatayo mwalimu ne yatikara so meanwhile chinde nyakuri gwira jigotoka mwalimu akana nga asenge chako chikuribiti agwa kana chibesa chon speakash amanya kwanchiri kwa gulibaga okay kama tayono nchira teyo na tutaka kuimiga ndoko nyara ekara nimbwata abana oyo mitona bwata abana baye bade school mwibuli bunata batari tabwati bakonye buri because mwibuli manyana atakire kokonye wingana bona saikire ne atakire bokonye kyagera yaini wigire mpaka nyana sa maisa atari gukora gasi bija bono uyu n'umuntu uno atakire kokonye kama tebona tike chiko nyara kana nyasa wanje enjerekera toke mwana yanyora kosiende ekara bona kuchikumubeka nando mochaki kuchikumwiruli form 4 mpaka kana ndacho kora na bera iri chingaki na pesa nchiyo lakini siku nyara kana enjere toke ye course ne mokonye kero kono mungina Josephine ekeraliga na bwata none wicha yaya
yale ngo yachiteka sarika tabwati nabuna kwa mora utarega na bagutara iko bono chinga kichi chimbure buna kare mbure nyingi wona ko banganyono yo gasamenyete abe ko mubugo kurwali meitie be mwire usine achen because ta kunyara ku tara tugeta sama tobe me buna ko tebinga na be kunyara kana nyanka mati abali gosinya nake olina ba ko enda buna bona soke me bia gende usine gasya enda kago che chinsa jireta kirwe saransa satimuke oyo nata getenda gira kuri nata getamacha gwesibi buna kwa mora ta kunyara ku chikoli macha ali chikubeke sibi ta kunyara ku anda chikwero sori ndagira wono nyora nga okwera mairana ni ambire okara ntokieke ambire gusinya dadiga wende bono inchese nginjonga buna twari gukwana nga akungura bu nawe kunyarikana badive injira bongo sinyunga na kipono na kinda chenko likiagala nyema mulinge moyo na bayacha kunyarikana amugere ugelingo nyara kokara nyana macha kumubekera ande mubekere sine morosi ndagira yere buye ka because uno kwatara tore kana botomenye teke twika because abana bagende school bonse bono nabo konyara kwachire gasiende lakini kwa ibachinga kikwa mnyoka kwa morosi ndagira yere ko morosi yenke kwa mubekera machabu kwa motiga sa ko embure gotu kokonyanga emburango twere yagerira umuntu ndi wese ocho murusia sare omubeka nyumba ase ngicho kutanyara kwa ikogenda bono ibiasara rero nawe tabana bakonyara but nabeko be expensive wese ngicho yari kuja kunyara kananye yasaye nanje ukonya utoke inchi kulingana nokora kwani umwana yatuka agende kosi ekosi ne chikoba umwana nande atibe komo na ba akure biya na bakucha komokonya da wese bono mono gwetani buna bona kaniti gone kwa ikole igona bo kero kendo gusira ebirengere biya yanga nonyota kete biasara ebi nekene na babase kubinyara bira bina bakunyara bono mayetinyo no muntu kucha kumukopesi achikumuri nere ne bora nyoroka karo bwatubirengeri biya binga because kucha kuri umuntu kwaguranze igona ne kwa bwatubirengeri bibi kucha sare kweli kabisa mwancho murigirio oyo tugukona nere mumurumu wa Josephine Josephine tali konyara gutara kindi ngira yakora bono genta usaba nkiringa anya ko bakago konywa cha kubwasara boke ubura mukonye kwegendereria kero kindu mwana yagende skuru na buno mwana yaragende skuru to komanyerere bo mwana yaracha komokonya asubugima muri busyo kero kindi timaitinga ebirengere bya ombire bikwiya cha koba ekero tugukora umugano oyo asiri tukoria lero omati kulingana buna era tumegete ebirengere bya kabakere simi nabona nyasaba konya mwaikabuya ninchira na inumura kaniko beke ngane yigwe erla kanebuya aita kuchase bantu babugato kwanyokuya usemo webo konya barakonya inchira bona ndi menti nyatanga yara kucha konyarekana obukonyi botoke iyo of course biasara ndokora bibeke ndokora biyari bagari tangani tagiri bari tanga tura biyanga yara kucha konyarekana njire to kumano yagende kusi ebinde bikunya kucha kurmaega na bibira nyarekana okorengana ne birengere byao mungina Josephine yara gata getakonyo senchira yamo naye igoro cyo mwana kene rorashiko bachinguru cyaye okay atabire mbiyamo sana asenye njokara kendi yogosanga na intwe ebirengere ndabo tokotebanga torosa egokonye kegera nyasaye nere nabate eganga yaye nabera tokinga naye kugocha guseseniwa abana gwasomire bakire university abande mbaleo ine njire yemo nyasaye ndete kuguseni so goto basekorosa ikiagera tari gwanja wa Josephine kwa bunari na nyasaye nabwate njira yaranya ko bagusenia atha istwakire mbiyamo sana ndugu yane asenye nchugo twaregania igana kero kendo gutwanjira gusanga na Josephine na gusangama naye asiri tukulia lero mbiyamo sana tiganya sabaseni ende ekero mugenderete kolemereria mwancho murigereria Inka TV ekero tuguchukora mugano uyo litukulia lero timati gusekero kende nga onde na ruratake kubaikere ya mase yemo se uratake guikera Josephine ya mase yemo timati guse namba yesi minero namba yesi minero Josephine nabwate simu nabwate simu namba ya no ibwate namba ya na utogobeke namba ya gaiga biko kwa screen ndo kero kendo uratake kumuikera na bakumuikera gusekero kende na bora beke ya aroro mano yaye era kolibia ya Josephine yes okay bana utoko beke namba ya masa yamo kero kende inyana kwa ke gotumeka 0707 685 797 ato yirole 0707 685 797
797 eyo nere namba ya Josephine ine amarieta na bali ali kwa Josephine Mora Abuga wakirembia mona singincho ye birobyo mwacho muri rero twatagete gukora umugano tukwane na umurugi umumuro mwabo timaye tiko senaranga kero tete gukora umugano yo kero kondo rocho gukwana nganemo no ari mwacho muri rero no yakanya twatakire koringo umugano yo na botora base gukwana nere nganemo nere atotebi nga kero kende nga kigo ikera chinkwana chia chimeme chiarankana tiga tukwana nere edeke mu mwacho muri rero mwancho murigereria Enka TV tete kora kwana engana magana abiriga uyu no murugi mumuro mwabo Josephine uyu ruraiga sigeke yaitire kana tutyango mugana muno korogwa masa marieta ngorogwa alisige Saruntita nje no murugi mumuro mwabo Josephine Josephine ni kamati yane yes okoro siri sana nabwata okorosa lakini ninkoremereri turi hekegera kagechi guiga toi kumogechi yes takaniri agechi lakini rende muna mwanya bantu nkunyarikanire ngoko gecha nango swakuri kai moja mwara itanira na Josephine bona bo turaitane nonyese ndagiro sinachire kibarua na hanyuriru gogoche nchara ya murire amacha atagitaire rwa sawe siberi bona nya tarabekiru binte bine chinsa cherire na mokoraki amogweta na chingwana bono naije bona bogigera kwa matena ki o maetoro musigo kango gutigo koreki ubangu ogatigo bangu nenda aye kumubanga bwangu ngakanga gento kyabekirwa naye noro setekero kende no tagete konyora gento beke muno no mugaka naro na to mushugulikere kere gento omajumuligereria engakota mugiro korogwa alisige Saruntita omongina Alice agoteba ngana beko bimirimo lakini rende bono morio yengaki mwabere mokomenya na Josephine twamenyire nche bono na mumanyire munare na manyire weaknesses chia Yesu chire bono ni munarete bono njeiro kaginko wenda guseke barua ngwa na maithe ngwa na ndatambe igo nkubeka ngomubekera amacha sawesi abawe kurura guchiororo aja nara wesi biri chipenji nchiroro gutarira abana nyaro kolire bweswene ni rigo soire nyomba igo nkubeka nabeka bakachianga kirege ntoro bakesabuni nangoja nanyara wesi biri nechianga chiri chena bochiro chia gusabusi nangonya rusabusi nanyoro musigo bono ande tayo tokumuira getenere binadamu bono akero kende no mongina na ebinte binge na boko bimanya yare gutuka onde naro takete gokonya Josephine nsemo kya kwacho gutaka konyuma aki nabwata omwana gente gitangani nabwata omwana okorete form 4 lakini taite tibiya igo bono omwana oyo ntwatagete kani gotwara okogani tomoirori lakini rende chibesa singinyo ntuntu bwata abana mbara naro university na naro chet form 1 bono tukanyora na umusigo yo beiro umusigo manene ntonyareti bono omwana oyo yarende singinyo bona tagite kurura nabo yaganeirie anyorerwa kusikanda agende na Josephine nere ngonyara ari gokora obwasasara bokeigo kera nyarekane anyare gokonya sencherenga muneyo aigorerwa obwasara bone na bekonyarekana okay
tichibiche chonsi na kwana kinga ji video ngo kinyorore ase channel itenga TV asenchira ngi yakima igakorwa omochokoro onyamora nchenkoro kwa MC Dudus ndiamono sa